Croeso nôl, mae yna gyffro garw yma. Da ni'n gwybod fod y llwyfan wedi I osod a dyma I chi ben llanw'r degfed ffair eiaf ar hugen. Dewch yn I ymuno efo Ifan ynghylch y gwartheg. Ie, mae'r lle yma dan I sang a mae yna gyffro rhyfeddol yma ar gyfer yr arwerthiant mawr. A'r cwestiwn arwydd beth pawb yw, faint wneith y ben campraig heddi tybed ac eleni yn ffair eiaf 2019. Wel yma I wylio'r cyfan, Arwyn Morgans, gwyneb cyfarwydd yma yn y ffair, y beirniad llynedd a'r gŵr bonheddig brynodd y ben campraig llynedd. Do, brynes I, do. 6,600 rwy'n? 6,600. Nes ti'r arian nôl I gyd? Na, welai fyth yr arian nôl. A mi laddodd e'n bendigedig. Do fe wir? Bendigedig, 69%. O, mae hwnna'n anhygoel. Me bitodd I Jonesy. Do fe wir? Do, me bitodd I Jonesy. A ni sôn am Jonesy nawr. Mae Delana Davies yma hefyd Aberdaugleddau. Braf iawn I gael chi ma, Delana. Mae'n braf I fod yn y man hyn ar y diwrnod hyn, yn dwi. Ac ni'n edrych ymlaen nawr at y pen campwr. Mae'r ben campraig, falle dylen ni weid, wedi cyrraedd y cylch. Rhif 91 o iddo'r teulu Wilkinsons. Wedi teithio lawr o ogledd Lloegr a wedi mynd ar brif wobr. 6,600 oedd y pris llynedd. Arwyn fel wnes I ti brynodd I. Faint wneud hon heddi te, Delana? Wel, mae pris beef masnachol nôl tipyn. Felly mae'r amserau'n galed. Mae Arwyn yn gweithio yn y masnach bwsnach. Mae'n galed. Dyw'r pobl ddim yn gwario fel yr o'n nhw. Mae'n dipyn o job I gadw busnes. Dim ond I cym o'r chip cyn cael brynu nhw nawr. Mae rhaid ti gael y cwsmer trwy drws a mae pawb yn sryglo. Rwy ti Arwyn yma yn y pwynt sylwebu efo fi a Delana. Oes wy'n efo ti'n prynu hon ar dy randi Lenny ni na? Na. A dim Lenny? Na, dim Lenny. Na, wedi wneud yn golew iddyn nhw, wedi supporto nhw weddol dda, so... Wel, ti sydd ar... Ebla'r un chip y ffwrdd am nadw. Ti sydd ar record wrth gwrs, mi nes ti grybwyll I enw fe'n gynharach Jonesy 2007, dales ti 12,000 hanner. Oedd pethau wahanol am syni. Oedd yr arian ar ei lle am syni, oedd ti'n lle neud yr arian am syni. Dwi'n credu welwn ni'r ffigwr yna heddi, Delana. Na, dwi ddim yn credu. Mae'n mynd yn araf lan yma, odi. 3-2 out to the front at 3-2 mid, 3,002 the start. 4,200 yw I ar hyn o bryd. Os wneud I just 4,000 fydd I wedi wneud yn golew. Fel mae'r tred. Mae cig ar hwnna Arwyn, oes e? O, cig bendigedig mae'n effer dda. Allach chi byth y cael own stragwr yn cael O, ar y teg mae'n bendigedig. Dim yn rong yn ni. Dim yn bendigedig. Mae'n chep ar hyn o bryd. Mae'n chep ar hyn o bryd. 3,400. Ie. 4,000. Yn I lan I 4,000. Mae off nawr. 4,000 a hanner. 5,000. 5,000. Mr Webster sydd fewn ar hyn o bryd yn y sbectol. 5,000 a hanner. Mae'n hedfan, boys. Mae'n mynd nawr. Good. Mae'n mynd at y 6,000. Mr Webster fewn, dyna fe yn y sbectol, 6,000. Clive Rhodes, yr arwerthwr, cael hwyl ar bethau nawr. Good boys. Mae'n mynd at y 7,000. Dyma beth o'n I eisiau yn dyfed, Delana. O'n I eisiau hyn. O'n rwy'n ar y ffôn yn prynu. Ewch I 8,000 bobl. 7,000 a hanner yw I ar hyn o bryd. 8,000 ar y ffôn. A Mr Webster wedi pwyso ymlaen. Mae hwn yn mel busnes. 8 a hanner. I ni mynd at y 10,000, boys. Ni wedi cael yn surprise. A fe nefyd. Gweud y gwir. 9,000. 9,000 ar y ffôn. 10,000. Am ddrama. Arbennig. I ni wedi croesi'r 10,000, boys. At 10 to the mid, I'll take 5 this time. At 10,000 mid. Adrychwch arni. Yn sefyll. 10,000 mid. You're Yn out. stond. 10,500 if you want to come in. Mae chi drama 10,000 a hanner. You want me to shut up so you can talk to him? That's long enough. 10,000 mid, 10 to the mid, now to 10,000 mid. 5 if you like, she's had her time. Na, 10,000 a hanner. 10,000 a hanner. 10,800.
Probably not today, but I would have done most times. 10-8, 10-8. 10,800. Wel. 11,000 fydd i nesa. Na, mae e mas ar y ffôn. 10,800. Mr Webster sydd fewn yn y blaen. Mae wedi bod arni o'r cychwyn. Dyna fe. Yw yn mynd i chael. At 10-8, in the front away, you're losing, all done and away. At 10,800, Mr. Mark Webster. Dyna hi. Wedi gwerthu. 10,800. Mr Webster. Am ffigwr Arwyn. Mae'n effer dda yna, dwi'n war y teg, mae'n neis gweld y pris yma. Rhaid am ha wmff yn y gwylod y tred yn y fi. A mi fydd hon yn mynd nôl i'w gael ei bwyta gan gwsmeriad Gogledd Lloegr o fyna mae wedi dod a fydd hi'n mynd nôl. O, mae wedi mynd nôl na. Nôl i Ogledd. Very good. A bydd y sash yn hongian yn ffenest y bwtsiwr lan yn yr ardal y gas i magu. Dwi'n gweld Simon Tysgol Goch fyna mynd i'w longyfarchu a dyma fe y gŵr sydd wedi mynd trwy'w boced. Dwar y teg iddo fe. Wedi talu yn hael iawn amdani dyna. Mae'n neis i glodfori y gwaith sydd wedi mynd mewn yn y anifeiliaid yma. Mae'n neis i'r lleill i weld bod chi yn cael heiddiant ar diwedd y dyn. Yn gallu cael yr arian. Os mae'n deg i weid, mi oedd y prisiau yn reit syml yma ar ddechrau'r arwerthiant eleni. Mae angen hyn arnyn nhw nawr i... Mae hwn yn rhaid hwmff ac iddyn nhw nawr. Gobeithio nawr fydd y tred yn parhau cystal hyn, achos mae gymryd o waith yn mynd fewn i gael y gwartheg yma'n barod i'r ffair. Fydd hi'n interesting nawr i weld beth wneud y reserve champion. Os mae honno'n heffer eithriadol. Ac yn un bedigri wedi dod o Gastell Newydd Emlyn. Ivan Phillips, ti'n nabod y tîn iawn dyna? O, dwi. O, le mae honno wedi dod? Mae'n un ysgol gyda tad Ivan. A dyna hi, y Ben Campraeg yn gadael y cylch, 10,800.